tarik April mas 2025, 2568 Buddho bojor, Arunachal Pradeshot, Etmorasora adamot, Sodhormo Buddho Viharot, je sroddhaban dayok dayika une aoj gurinei je ekko program baneyon, bhantere sebatte, hoyekkan hoda sunibatte, te sot dhormo hoda hoyekkan hobar agedi, sorboprottom mui Buddhore bondona gorong, ar se poredi iyot bhante songho tarare mor bondona, te jidukkun dayok dayika ecche tubeyo, tomar bekkuno gore bare, bekkune moge poi puo sabai itto udumoi suge deda. Jedokkani dhon dolot tumi hosto bitto gurinei ba je gurinei hamai, seni jene tomar allo dulolo hoj peye manuchchoi bhog sompotti guri patta, ei kamona loi, bek poranbolar mongol ok, ei kamona loi mor hoyekkan dhormo hoda ibot arombo gorongor. More hoito tumi hoito notice goccho, thareyo obo. Ekka ghono ghono amiyangor jiyo. Te nakkoyo naga naga oye. Te ekko nago pala puro natte. Sebai docche. Ta sari hoi nile ek jagattun ek jagat daily tinen seran, tinen seran Dhamma program attend gorongotte. Jidu jang sidu dhormo hoda hona goi, ei se gotte gotte ye hoito sombhoboto seba docche gola hoyo banga banga oye mon. Bej lamba dhormo hoda mui icche hoito hoi no parim. Hoyekkan holeyo seni tumi handor guri mon di sroddha suninei se doge doge jodi palo oi di oi, tomaro mongol obode de. Mon ekko naga naga oye, mor obo tumi suninei hobor po obo. Hono hono ammeni manuj oleyo do sen JCB machine do noi do. Tinno bo gujurileyo je se bolan bini. Manuj oleyo do rokto mangso manuj bade oleyo taro do je bol pore. Ei thik senne moro ingile ecchong dori. Arunachalo dayokkun je eto doyelu, eto je meyelu, eto je sroddhaban mui agedi ittur guri hobor no pedung. Ecchonge pach dinotte Arunachalot dayo no sa, iye, Namsai di din them, dayo no saolot di din them, Lohidot ek din them, te jemboi gurinei. Idu gai, idu atto 10 din olode iye ecche, 21 tarik ol lungongi ecche, 30 tarik 10 din bucchelloi. Ejo huttur lamba jao, hille ami ittun Lohit nigili jebongoi, ecche obai purotte gai. Hintu bonge, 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 dhormo desona hode, ja dhormo desona sijjeleyo aro balukko dayok dayika ejon, bala mondo sigun do hoda hode, gola boyo banga banga, sebayo docche, nakkoyo naga naga, jara oye. Jao, tobuyo eto sroddha jokke takko tumi more, eto iye jokkene, tumi bhantettun hoyekkan dhormo hoda sunibatte dakko, ekkan hoda hombe, Bhogoban Buddho Dhammapada gathar moddhe hoyede, "Yatha gharaṃ ducchannam vutti samativijjati, evaṃ abhāvitaṃ cittaṃ rāgo samativijjati" bili. Jedokke gurinei gorot sal no silele, sal nei gorot, utte sal gorot jedokke gurinei jor anile goda goran habor subor goda biji jai o. Thik sedokke ekko manuj aja Buddhist, Buddhist, Buddhist hole bili dhyan sadhona bhabona no gorile je hono ekko mile morot ba bhikkhu sromon ei dhoronor monot jadi jadi lub some, rago lub some de, rag some, ingse some, hajor some, durbhabona some, nana ekkan bojong jinis some. Sal nei, utte sal gorot, jedokke nahi jor anile goda biji jai. Bhabona neiye sitto poranot mile ba morot. Ei dhoronor mon bileye ecche Buddho Dhormo Songhor proti sroddha thele ei dhoronore ek di din pore, tin din pore se sroddhagan homi jeyegoi. Hudukko manuj debade ekkore hiyongot anagona close guri thebak goro dokke gurinei. Hi ekke hi bojor, so mas, ek bojor, serere di tin bojor o thande dokke gurinei. Dole sil pala meye doye se guribak. Aro atti guri hiyongoi paro goi jeyegoi. Hiyongot o noi je dan dhormo yo no gore ar. Tone lai tetti guri juro juro guri debade. Apolona do bile aro mokkena arambo gocche. Ar sunyonge de do bile omodo gele ba bile hei hai hocche ba yo bajeyo. Bai dokke dokke bojong hambo solot edokke dega jai. Puthujjana sraddha hoide ini olode jigun srotaponno, sokridagami ba onagami no on. Ei dhoronor manucchuno sroddhani bodola jai. Senotte amar hi gora pore? Rag some de ai, lub some, hingse some, durbhabona some, osroddha some, monan jedera oi, somadhi no thai, indi undi sigiring biring jebar mone hoi, edokke oi jai de ai. Jeni guri sal nei utte sal gorot pani some, dhyan bhabona no gocche manucchor monot ei hajor some de, hajor some de. Te Buddho hi hoi aro? Yatha gharaṃ succhannam vuḍḍhī na samatthi vijjati, evaṃ subhāvitaṃ cittaṃ rāgo na samatthi vijjati. Dole guri hebar macche gurinei guri sal siliye gorot, jen nahi jor boi releyo nijedi guri thei pare, hono pani puni hissu no jome. Thik todrup je manuchun dan gotte gotte aro sil palebak, sil palede palede aro bhabona guribak, monanore isthir, onitto, dukkho, anatta anire seyon, onitto, dukkho, anatta heyeranore ar monanore osuci heyer bidire je hajor, ei jinissanore jara sei sei trilokkon gyan loi than. Evaṃ subhāvitaṃ cittaṃ rāgo na samatthi vijjati. Ei dhoronor dhyan goriye Buddhor siccho miliye ba morot, bhikkhu ba bhikkhunir monot honodin rag, lub somi no pare. Manuchchore jabot oleyo dokke dayok dayikar sere oleyo santi guri thebak tara. Ega jara, jara bidire oleyo santi guri tara thei paron. Nitto hijik hijik holorobo, doganot jana, shopping mallot jana, najana goi, mejban thogana, ei sei somajjoloi hijik hijak guri bongana, igun settoman important noi. Gai hole bacche un aro santi guri thebakke. Jinghanit santi jodi gecche gecche bidirettun, jenare Ingrejidi inner peace hoide. Bidirettun jodi santi suk porane mangile, poranor muri bengo murottun, jedokke guri dol tanjangot sorasori jen nahi tanjangottun jhorna puri jai udi, waterfall poronde dol thanda obab oi jai. Thik todrup monottun moitri, koruna, mudita, upekkar pobitro jhorna bej jai di. Santi feel goronde. Jibonor moddhe inner peace purane magile nijo monanore ekkan jagat somadhi guri thona, bhabona sitto loi lokki guri thona, ega jara guri thenei te olor lokki guri thei jana na, ei jinissan hamakkai sige puribo. Ekko somoy ebo posa bai posa ba ham guribek, nadin noi nadino pudino ham guribek. Senne otte otte nitto hona mone nitto manuj bebode sen ekkan noi. Te hi hon doi jara dhyan bhabona no gocche buro manuj ole nijo pobore ekka sogottun narile nadin pudo pobo ekka gorot no tele gai gai huj hucche guri than, sik sikke feel goron. Bhabona guriye manuchor senne no obo. Puobo nadin pudin gorot agon, hodai batte agon, santi huji. Puobo hamot jeyon, baredi hudu ekkan baredi jeyon, ei dhoronor oleyo aro bej santi juro monan egajara gurinei, dhyan bhabona gurinei, ei dhoronor ekkan dhyano sitto loi, somota sitto loi thande. Hajar soddo crorepoti o tumi, Rajesh Khanna, Bollywood-or bile pottom superstar. Ago dinot Amitabh Bachchan dagi obar agedi ei je Salman Khan, Shahrukh Khan igun jamaiyo no on igun. Se adi Rajesh Khanna elode jara ye most famous, mane Bollywood-or superstar elode. Jindi jai Rajesh Khannatte manuchor pagol oi jedakkoi. Hajar hajar followers. Sei Rajesh Khanna bocchino buro ole gai gai jagoranot je tha pore. Ekko somoye je ago dino dokke guri bere sere somajje do no pare goi. Holorobo guri no pare ar. Manuchor somoyor loge loge, boyojor loge loge, osugor loge loge gai gai longi paide. Gai gai nijore nije ega jara oi jai de ekko manuj. Society moddhe bej involve oi no pare. Mela mejbanot manye hono ekko dagile bej jei no pare. Hei no pare te bo te hokke mudu eje, hokke aga eje. Adu totto chide bo utte lambe hoito paide. Sinit tar interest o ar no jagibo. Se somoyot ekko manuj gorot jokke gai gai boi thebo, boi thebo. Jara dhyan bhabona sitto no goron, gai gai bidirettun loneliness hoide Ingrejidi ekkan. Sik sikki monor bedona gai gai haloi hoda hom. Ei dhoronor nijore nije egela feel goronde. Ei jinissan feeling-an jokke ebo nijore nije bidirettun bedona feel goron, manuj mentally suffer goron, mentally suffer gotte gotte oddongo oi jandoi, memory loss oi jai, dokke oi jai de manucchor buro boyos ole. Dhyan sadhona bhabona jara guribe, buro ole hoi gai oleyo, olo santi sriti ar somadhi loi thei paron de. Senotte mogo sidi, puo sidi, ghor giritti sidi, bado sidi, iskulo sidi, jaga jomino sidi, bai bagijo sidi, bagano sidi, ini do ei pudobo sidi aro nadino sidi, ei sob aro sidi, osugo sidi, bisugo sidi. Sara jinghani odo thayo thai. Ei sideni gotte, gotte, gotte manuj sil no palan onege. Ekkui goro maya jalo bondhonot emon guri bera ora oi thanne. Hiyongot jebar soran nei duo bana jeye gunor. Hudu mayat, mohot, lubot, meye doyet, oggenot bana jeyegoi magorogo jalot ekkore hot puk bacche de dokken, soi no pare ada adi bacche. Ei dhoronor manuj buro ode ode ekko somoy je lonely, siksikke feel goron. Te gai gai hucchucchi oi jebak se dhoronor manuj. Aro ekdagi jara nijor monanore lokki guri ekkan jagat somadhi guri tona sikkon, se dhoronor manuchun nadin pudinor loge theleyo oke. Nadin pudine iskulot jeyon, bobo bile hon office-o hame jeye, bobo bile ekka baredi hi ek hame jeye. Gai gai loi bejar olo. Se gai gai ega jara ek gacche guri agede, se jinissanore hamot lagibode te aro. Bidiredi dep guri somibo di. Olo monat somadhi. Ei dhoronor manuj potte than, fresh than, memory power lose oi no jai gunor harai, sang sangi ei dhoronor guri than. Senotte ghor gitti posaba ham maye bondhonot do ago aje, neg agon, mok agon, nadin agon. Oke, daitto do aje pala pore. Hintu omo hodol dibidi guri dol dolot somoi pore, iyeni no somoi. Manob jinghaniyan ene batte jabo goi de, seran sara ogunor bade. Senotte buro ole atte atte ghor dor loge loge ei posaba nadin pudin loi omo hodol dibidi guri thana, ei trishnani ekka ekka homa pore. Sokkene jebar potte bu, eh? Buddho jinghaniyanore tinno bela loi bhag gocche. 30 bojoro bidiredi ekko bela, 30 bojoro bidiredi jodi ekko manuj, aro 60 bojoro bidiredi ekko bela, se poredi 60 bojoro oboladi aro ekko bela. Ekko manuj jokke obo onitto hone hokke more do hono thik nei, sob somoi dhormo palana dorkar. Tobuyo hono karone, hono somoyot bule bedome ba jigiligo okko mon sonjolo okko bile 30 bojoro bidiredi te punyo no hamai. Sale ditiyo belabot, second time-ot, 30 bojor hoite 50 bojor, se bidiredi hamakkai punyo hamana dorkar. So, do bile ei posaba iskulo side, iskulo fees-o side, ghor bhara side, bagan sulona side, bile pudobo side, posabare English sikke dibo, osugo side, songsaro side loi ujiyegoi. Dan dhormo sil sitto pale no pare. 60 bojor ba se uguredi jokke oye tritiyo bela. Ibot hintu bana bana posaba side, iskulo side guri guri thele jinghanigan, sara jinghanigan onottok guri peleye ekku. Morono sidi obode ekkunu. Aro bej, mane prothom belabot hono baratte dhormo punyo ham gorana hom oye, ba ditiyo belabot guri no pare, tritiyo belabot do bile ajo hamakkai gorana dorkar. Karon morono soba sal de ye hai ecche de, hi mone gorocche tui? 60 bojor de ye ecche, 60 ecche, aro 50 bojor bajibe mone gorocche nai tui? Jara jara 60 bojor oyon, bej ole 500, 1000, 15, 20 bojor agode tumi. 80 bojoro ugure manuj prai hom bajon ikkunu, ho. 90% manuj 80 bojoro bidiredi mori jandoi de, 80 bojor no de. 10% aro sittuno hom manuj te ekka 80 bojor ba sittun ekka bej se uguredi bajon doi. Tar mane 60 ar 80 bidiredi iju morayo poribo. Buro oye mane prai. Aditto punyo e dhoronor iye tele 80 bojorottun ekka bej bajon. Aro ekdagi bajon de odo 80 bojoro ugure bajineyo hi obo? Hokke batte ye, hokke tone ye, hobor no pai. Se bajana ano hi bajana manuccho? Senotte boyos jokke oi jeyegoi, se loge loge ghor giritti songsarot trishna jidur pare homana, bebei lok bujo, buro milegun ba ei dhoronor at bocche manuchun. Puo sabattun pet purile mane ebak ba tham gurile mane, ei je ki hoine. Ohitto buro boyosot bej maya loi, ei dhoronor guri no tana. Hi guribe sokkene tumi? Dhyan bhabona, sil somadhi, sil palana, sroddha aro gobir bhokti loi tumi palon guribe de. Bhabona guribe. Anapana sikke ejo sigi peye no obo, modoi sidu ekko bhabona indar agedi sot paile jeyo. Anapana bhabona nijechan eleyo janor, geleyo janor, tanileyo hobor por, peleleyo hobor por. Monanore ekagrota gurinei guri somadhi bhabona sini gorot o guri pare, gurinei. Aro hi guri pare? Onitto bhabona guri pare, morono sriti bhabona guri pare, osuchi bhabona guri pare de. Adamor dol gui mui hi hi guri guri nana jonna onek mile morode hanga oi jong duniyere, harong gutti oi jong. Dol bi dol san, umur bo tebo se se iyegan. Degi, ajar 30 bojor, 40 bojor, 50 bojor obegoi, sotto mone hole 5 keji, 6 keji makeup gor, bidiredi dole goi, je je side side iyegani. Nature-ottun hingiri pagara guribe to. Dekkocche ai, sam side side, ei dhoronor oyoi. Suguri beji bajai, pabor beji bajai, hiju ajo tenga beji bajai, ham guri arai, duk ham guri arai. Hinile goi di ai, 10,000 tengar makeup gore de jinis, udot, nagot, hanot, sulot, goda agulili. 50 bojocche, 60 bojocche miliyo sungo pai ekku emon guri painting guribakke. Mudonge garage-ot nejai para, o gari garage-ot nejai, o puron gari. Hiju ekka goronde, aro ek pak gele kukur kukur hocche, sor guri ure na jai puron gari, jara jara lacche hobor peba. E puron gari tunon doi di ai, milegun morottun hoi ekko ekka thande. Duge hame tengagun, suge no hene, gome guri no hene, bana bana makeup guribette 10,000, 15,000 tenga pinne gun. Ar gulilo jara, ye 2 kilo ar 3 kilo gul mone hole joto. Dobe yo je side side moribe de tui je, onek de. Esotte se dhoronor manuj Buddho siccho hi goron tara? Onitto bhabona goronde. Ei je heyegan ruppan, ei rongan, ei je osuchi ekkan je opobitro loi ami je goton oye, ei iniganire dorson guri guri olobho, odoso, amoha practice goronde, mane lubor opposite olubho, mane trishnattun ekka parok bimukti, mane lub neye, rag neye, hingse neye, ohongkar neye, oggen neye, gyanor jinghani bajonde. Ei senere olobho, odoso, amoha ei dhoronor hoide. Hingiri goribe? Osuchi bhabona, morotton sriti bhabona gor. Ei je moronan ejer, hone hokke more thik nei. Benne por ole, benne por ole bellere to pele parim na no parim, belan pele parim na no parim, edokken do. Ajkal do stroke ona, stroke ona, iye thakke thakke manuj moronde. Thakkele hille hoda hoyonge pulona loi hi picchon yo jeye. Mui gecche gele hille hoda hoyonge, ai sunilunge mocche bili. Ikkunu ebi ajkal tebot tebot manuj moron online-ot do dega jai dekke. Moronor hi ekkan guarantee age? Jatte jitto pare monan jokke gobir somadhi obo. Te ekdine morok ar didine morok ar pach dine morok, monor santi guri moribo te. Ihor porohal suk obo se dhoronor manuchchor. Osuchi bhabona guribe hi? Amar prottek manuchchoror ekkan attachment thai de, jenare Abhidhammai sakkaya ditthi adi. Mui de pholona, mui de dobona, mui de omuge, mui de somugi, mui de dolbi, mui de ranga san, handsome, oh, beautiful dokken ekkan. Prottek manuchchor nije heyeganor proti onittogan no degon, oggenane jabai de mui omugi, mui somugi guri ekkan gobir trishna thai manuchchor. Iben olode sakkaya ditthi, mui pholona, mui dobona. Mane ei muibor proti ekkan jinis jodi amane mone no oye, jinis ole bebe ham gorom oi pai jokkore manjore je ba hobar mone oi jokkore. Ei se ohongkaran, se lobban, se attachment-an jedokkon pojjonto thebo, bhobo songsaro chokro bo toto bej guri se manuchchun. Senotte Buddho siccho jara gobir guri dhyan bhabona guribatte chesta goron, tara nijor ongo protyongo ei ponchoskondho heye ar monanore rini sebakke. Jendoi mui, mor, omugi, somugi, ranga san, dolbi, tolbi, dokke guri mui iye gorongor, ekkan dawa gorongor, ekkan iye gorongor. O se mui bo hudu? Yato yato sammasati khandhanang udayabbaya. O, jidu jidu sammok sriti lagebe tui, heye ar monanore jokke nahi tui dhyan bhabona sitto loi sebe, bana bodoler, bana bodoler, bana bodoler, 1 second-e hoi hajar bar lokko ar. Melamit ban goronde jiyo, dekku, holona bhat heye, bhatto no ujje, huk, ekko bagerot pele don de ji. Aro domona batte hiju battun hocche hub mela mejban gurile jennai ubucche battun se egottore tonde. 5 dino ugure 6 din ole se bagetto hedokke oi ekka hono bhat dekkone puri pelle de bili. Pogora battun se ubucche se abora jabora pele donde manye seni bile pele dibar puri pellonge. Ei bagetto dagede. 5 din oyede se bagetto, 6 din oyede bagetto, se bagetto ekka siyode. Bena bena oye se jara yo ulbocche ucche oye. Emon horo baj ding gore ora hajaro baj oye gai gai se pena udede de. Puk puk, puk puk, puk puk guri pogona udon de, padon, udon, padon, udon, padon. E sedokke guri munussoro heyegan ikkunuyo pader, sob somoi pader. Se jinissan dorson goronde Buddhor sikke ekkore gobir guri onitto dukko onattore bujiye manuj udoy peye gyan gocche manuj. Te sebakke mui pholoni, mui pholoni, mui pholoni gurinei je ekkan ohonkar age, mui pholona, mui omuge, mui somuge gurinei je ekkan ohonkar age. Mui bej bujonge, mui bej smart de. Prottek manuchchore se nijore nije mui jodatto ba mui jodatto geni, e dhoronor ekkan ohonkar thai manuchchor. E muibo, e muibo bej important de, begottun mui enakke hodo, e dhoronor jinis. Buddhor siccho onete sebakke onulom protilom hoide madattun dhori theng song, thengottun dhori mada song. Jinissan de, hubo mui, jendoi mui trishna gorong, jendoi mui asokti gorong, jendoi mui ohonkar gorong, rag gorong, pijum gorong, bodadi, mogorami, bojjat, ekgemme, parong soduri, manjore hingse gorana. Hoto kisu durbhabona manuchchoro monot komar bej thai manuchchoro edokke gurinei. Se muibo hudu? Se muibo nijo hodan noi o sune. Muibo oi buro no ode tui ma heyegan hale buro oi. O porano hotte punyo puri degi hale ye puj oi. O mo ongo pottongo gom ode hale ye kidney failure oi manuchchoro. O susto sorir thedung umor bo gabur odung hale ye blood pressure oi, blood sugar oi, high pressure oi, tuni osukkuni oi jai. O, se muibo lonei loi eto ohonkar. Jene to hodayo no sune, haro hoda no sune, ta doge te puji jar, ta doge te puji jar. Eh? 5 dine 6 dine se uguro agora jabora je battun tube tube doye te bagettore jodi hoboi de oi. Oi bagetto, hajor battuno bagetto, puk puk no uri puji no jei ikkole. Jen nahi se hajoraniye no sune tare te bong bong eba jene oi. Puk puk, puk puk, bana hona, hona iye guri guri age se dhoronor. Hona hudi hudi age. Thik sedokke ama heyegan agede de. Gelle heleyo gatto tumi, poccheyo se ande gatto. Gelle heleyo gatto. Ecche hi hodi paro onege gatto bolche aro. Heye heye ada ada umucche gorer, bol gammi, telodi gammi, ekkore duniyar hajor e dhoronor oye dokke oye. O ma, ar muibo na sibe din mane hiye sagon doi do gorer. Tui to puji no jede do, tui banyo nigille do. Te banyo nigille hodo pocche gade dibe iye gore. Te geni manye sande je mui moror proti eto asokti one oi mor. Ohongkaran bej, luppon bej, trishnagan bej. Sakkaya ditthi nijor important an mui mor ei jinissan proti ekkan ego. Ei dhoronor ekkan self ego age, se hudu. Te deni manye sulonore para guri jebak onulom protilom. Agattun dhori mada jong mane. Se sulon mui nahi, se sulon dolle, se sulon pobitro de? Ecche dolle sulon, uyo dolbi mocche, ecche dolbire dol degor hakkon pore mocche, moriboyo ar hajoro banney loi. Ar se suloni amure paribe ne, sumi paribe ne, mora mocchoro sul tui, ekkin gore pare. Te tui samanire sebe atte guri. Pederaganire sebe, ging gore para osusi. Te rokkun sebe, roktoganire sebe, tel tel pederaganire sebe, ei ging gore para. O, hulo saragan sebe, hulo sara hi dolle nahi, ging gore para, eh? Gutte jul oye garit bada heye manujor hulo sara honobar dekko na gutte uri bocche bocche, honna se bare. Ekke sob bodi ejon de, goda hullo pacche de. Gutte uri bocche oi ekkore sibet bacche de bile gari sakka tola pocche de honobar de one. Photogun dele yo debar mone noi de, practically sana do hoda do. Ar se brain-an, se mo brain-an begottun bej intelligent de bo hobor pange. Mui bej bujonge, mui bej geni, ei sen do ohongkar. Ar se brain-an hudu? Je se hajo. Te jai aro te hudu jai? Sokkunot jai. Ei sogo lebor porelli. Ei sen tui dol jinissan siyen to bidire. Te hi se sogo achchogani, sogo manekkun, sogo panigani, je hajo. Hajor loi dola moja oi 5 dinne 6 dinne hora badar se iye bo dokke huk huk gorotte do. Accha, nakko dolle bo Bangali goron guri sujje gurinei ba, pholona nakko hongong dol. Dol nakko, nago pedagan sagoi de ekkena dol ni. Se bidire sigonan ekka sade nago hechchani sole dol deni. Hei paribe ne ekka jilot baji paribe ne holoni dol bina sigonan. Se sigonan? Ei, no paribo, din dhore hora hajo. Asusi. E monor bidire ase. O, accha, siyen bola noi de ai. Uttoni dol le. Lipstick gulle debo, pachchot tekke ekko lipstick ranga guri padol uttoni. Ah, pholona eto dol, pholoni eto dol. Ei pholona dol le se, pholoni dol le se. Ecche moribo ekko mora manuj khelle ala kichu uttoni secche bole dok dol lage se uttoni. Begottun ekke uttoni borola borola pokta pokta hala kichu gode mora manuj manjor. Seni ekke padibo, roj poribo de, gingare bara jul poribo de. Se baredi hi gom? Accha, lettogani, makkani, seppani, dado pani jorette, marigeni, tagaragani, mo pani jorette seni bekkani ase. Accha, hanani dol nei ekkore, holona hanani do urong urong han dol nei, o. Holoni hanani yo dol nei, urong urong han. Holona hanani te ba holoni hanani te dol dol. Accha, se bidiredi hi age? Hano hej age, hano guo age, hano herga age, ei seni dol nei. Ei se ongo protyongot goda gu hoite, mut hoide, adori hoite, baral hoite, ar hoite, mogoj hoite, dago ar hoite, hang. Hudu mui mor guri berage. Senotte Buddhor sikkeanore gobin guri tarar ei songsaro ele bej lena dena nei. Trishna hoi guribatte gobin sroddha loi jara agon. Sara sorbongo sorirore part by part, part by part, part by part. Adori, baral, si, ojobo, puj, gu, mut, ada hoi je, ada no hoi no jeye, battun gingare bara, o. Five star hotelot he ecche oi 50,000 tenga di ek side bhat. Enne enne guri arai sikko jora ogolloi, se tebol five star hotelot sot bhattun ani. Ek di ghonta pore dokke leccho bijol oye pettottun utte de, gingare bara ajon no pai. O, ei dikchi dokke. Theng song jara oye nok song goda hajo. Ei jinissanor onitto dukko anatta laganore ekko manuchchore jokke jane, tar ei heyer proti ar lub nei ata. Sriti gotte gotte progga dristi loi udoy bebani jokke sebo. A hi guribo te? Attan seleyo te hajor debo de, ei bidire hi age, sam age, ar age, ei age, se age, ecche mocche helle nei. Ecche mocche edokke gorom dinot egudine umiye baj baj oi pai mora manuj di, di din oye, ganjani mo didine hono ekkan ham thele jai, det bodi bodo thoyon. Manuj ar no bodan do ya didin ole bek hai gol bodi din otana. Ekkore mon banine ganjani ekkan bani ekka guri ek du dure somondo oi de ya hono ekkan ham thele. Ani hili jana baj no pare. Sen otte otte itto so dummo bile Dillittun no lungo din didi ta bobo bile ejette podot agede. Tin din do poribo ole, o, mocche Bhogoban tin din do poribo. He? Se dol pire bacche de, dol pire, tin din one oi se dol rasane. Ah, poja baj jul goler bo, phatte de, edon non guri, pek guri do porette, iye gurine. Ekkani elile jul pore de. Se dinne pach dinne morabo hi guribe tui dinne de pare. Se din ar pach dinne de oi da, e sach sachchani galani uttune tune goda sachchani jori bocche, bel gori oi jeyegoi. Bana bana dattun jami gini sogo gat gattani hulo taraniyo goda jori pore pare bara suloniyo bel bocche. Ei onitto dorson gore. Joto sai toto osuchi, joto sai toto onitto, joto sai tar olobha, lob no jagera, rag no jagera, ingse no jagera. Bana onitto ar dukko ar onatta jagette hiyanar hudi. Tar ei songsaro maya moho loi ar setto bana ar lena dena nei. Ei sedok guri samde yato yato sammajjati khandhanang mane ponjo skondo amar mon, chitto, mon, poran, heyegan. Jidu jidu jai bana budola jaide put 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 gorede pach dine so dine pogora battuno bong bong ne bajo dokke oinne. Senor proti hi lub guribi ar tui hi mui hobe ar mor hobe. Moriyo jebegoi soba jalat tobakkoi gari legoi poji jeyegoi. Agunot dilegoi hoi gelegoi ar hoi tui. Thakkoi ar ubo adammo toledi 1000 guri bego jano. Hoi tui, to agede sidukkun mocchonde manuj hoi sigun hudu? Nei, bek bojjeyon doi ar, bek sej poji guli jeyon doi. Hoi mui hu nei yo a. Ei hiyeganor proti onasokti, asokti nei ar hatto. Enne guri thakke thakke nirban lab goronde. Jara gobin e dhoron manuj trishna mukto oi no dide, osuchi bhabona goronde, jao gai undo. Te otte ei onitto, dukko, onattanire sene sei. Prottek manuj Je mori je amar ja poribo ekko somoy ebo, sob somoy je ami mori je ei osusi, ei gyanan jokke thebo, se manuccho ar te deng baji guri no paribo ar bojong. Tare hoyo no paribo ar mon no hede, mon no hede, mon no hede. Joto hare gora pore gyan padolle igun onitto dukkore onuttore hon no pande. Sroddha padolle, "O, to babare bor hoda no hode, to babare bor hoda no hode, to sor sorigun thengedi no gatte, he mon no hede, sur no utte deng baji no utte," hare gora pore gora ru. Dhormo bijjon jon kormo kormo ol hon no pan, sroddha nei, onitto dukko onuttore nei, progga nei, ei dhoronor manucchun jodo jaguluk. Jigune gobir sroddha bolo, progga bolo manuj, Bhantettun, Guru Thakurottun ba ei Buddhottun ekbar sunile oye bol, sejjot dari dalukko pocche de je bire daruye samille de, te jabar tare ar bek puo no puribo. Senotte se dhoronor gyani onei ami baji dong, bekkune gom haman guriba. Emon ekkan ham, jiyen gurile poranbolar hoti oi, omongol oi, duk oi, hosto oi, ei haman no gorana. Iben olode Buddhor sikke. Te idu do et mora sora. Ha. Idu do onek manuj agon. Ei adamanor background history o do je ekka ekka sunnong mui. Nana adamottun ene bojotti gocchogi, ese gocchogi, o. Aro hi ekkan controversy o age ei adamanot. Forest-oi case gora guri ei se lora lori ejo som somadan oi do bili ei jaganot do. Senotte ei dhoronor aro jagat aro hotte controversy haje jaga jobine amattun thado je puribo. Ai do agodaran ekka ain kanunor ekka social media-r power oile mone hole hi ekkore hi ago dokke guri pare de ne, sotto mane no pare do. Ei jaganit ago thide bor guri thago, hintu discipline guri tha puribo, lokki guri tha puribo. Ami bile omuk adamor hulle, senotte somuk adamor hulle. Nana adamottun mijine mije jokke ek loge tha jai gom na oye. Phul baganot nana babotte phul ole jen nahi dol dege. Ede je jede. Te igun icche saja porer. Olotte ekko phul, dup ekko phul, ranga ekko phul sade dol lage, indi do saja porede. Gom na oye, monan pobitro ole, sang sangi ole, omuk adamottun pach giri, somuk bamottun di giri, tin nodi ogulettun 10 giri, gom na oye tumi phul bagano dokke dol guri ago. Buddhore madat raginei, discipline asoronani madat raginei gome guri dida do. Yar bade forest-oi local manuchchoi lora lori. Se sere sere tumi judi mot hei ai lora lori gorode oi, bodnam gura guri gorode oi, mogo dibar tara tara udi peyon doi. He? Ebar bade bij pora moto nan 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 gore. Huju ton, bigun ton, huju bo, huju dik din mane heba. Aro bej no ton nebo. Sokke do ar manye hode jut bak, uyo, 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 so iguni. Jeyon de yole jar dobol guri guri, pore jar dobol guri guri, ekka so igun emon ek babotte manuj. Amar loi hoda bar tara tara tino jonon de ei manuchun hobak. Hobak na no hobak hode jale. Mane ama hoda bar tara tara hocche no suge tino jonon de, igun inya manuj no hobak ne. Hode judobo tarar aro, aro bej pej lagade judobo dokkeni. Tumi do bej hoj pabi guri dida, joraban guri no dine ni. Mui Bonobhante sicche manange guri guri jodi duniyar Gonobhante gun jodi goba gobi gurile. Mui Gonobhante sicche bile bana adamo bhante, local bhante manange bile. Bonobhante no manang guri guri jodi hejai ji goro. Dhormo an loi yo hejai ji, yo Arunachalot dekkonge. Iye sok katte, iye sok mile, iye gumo sol docche ar iye bor bor sok ekkore. Edom no, edom babotte. O noi, Buddhor siccho, Buddhor siccho de ami. Ami ama jatte, senotte na muiyo eccho. Tumi jodi Buddhist no oda, ama jat no oda, hudu mori dungoi bagi jagat hoi morong olode mui jangotte. Buddho jati do tumi, amar gedi hudummo do tumi, roktor sombondo agede do. Dhormogan do ejo, Buddho dhormogan do ole agode do, senotte na amattun no tomai do eja gorette. Senotte er bade iye jaguluk, nana sat jadi mije guri ago. Sat adamor manuj, 14 adamor manuj. Aro bek hoj pabi guri tobade. Buddho dhormoan olode amar porisito, iben olode amar jindegi. Mok po saba do jidu sede sat payo, ei dhoronor guri ekko manuj je ei jonmot jonme dogoi sat. Naga oda mok po no dilakkun tomar. Manipuri oda mok po no dilakkun tomar. Khasi Jaintia oda oi mok po no dilakkun. Hintu Buddho dhormoan no tellun, sidu jonme dagoi. Ei Buddho sikkean scientific ohingsar moitri koruna dhormoan tumi no pelan. Done dolode ekka obab, ekka ba hiju ekka bari. Obab mane hi? Ekko manuj hammo one oi mon di jodi ja daittogan te pale ne pale jodi ham guri di, niti dhormoani jodi ekka jiddur pare palele, je je jinghiri bade habare je hadon do je. Eh? Tui mod hanagan no eribi, sanda urana no eribi, alsiyen no eribi, duniyar pubala hamani no eribi. Sonar Lonkat gele yo jidari bile sigun, e dhoronor manuj. Bala iye aro idu ebi yo tumi tol jaga. Bhogobane no dok, idu no dinedi ui hudu Arunachalot tribe agonde jara iye muro tik tiriyat ekko hola sora lagebar jaga nei, ekko bigun gaj lagebar jaga nei. Sidu jeda hi obosta olun de tomar re. Mui do mone gorongge idu ecchode yo durbhaggo noi do. Ei dhoronor saj madi, ei dhoronor bola madi, ei dhoronor dol bijeye dedok jaga jaga ibe yo gidi. Ibeniyo do je ago jonmo punyo obode je odo sar. Ja peyo hame horoje nitiye dojjoi sojjo tene te dhormo hormoan palana, posabai sugi santi hejebatte de. Bana bile 5 koti tenga peye, 5 koti tenga peye, o manye degonde. Garigan tin tala, ye goran tin tala, gari age diyen, hodo kisu aro ai unnoti tar sugi agede. Nege muge hocche bajele, babe hude hocche bajele, mod hana, gum jana, hana jana hono thik nei. Santi no obo, sen gurinei. Eh? Sotte nitigan, dhormogan je lage. Ecche deje bideje ami ba Srigange ar Bharode, Mizorame, Arunachale, Arunachale, Tripura, ejo jon pojjonto Changma jat ijebe ba hojpabi ijebe berebar serebar mone hoi, toda bala mondo ekka hobor dhoribar loi mone hoi jodi parile, hitte mone hoi ode gale. Buddho dhormoan age henette mone hoi di, tum, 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 tum jodi hallelujah, hallelujah gurinei jodi hije gari dabe, tokkon hono ekkan dhormo lodagoi, dari lamba lamba tokke mada de mada dhori Allah, Allah guri hije gari da. Hudu edung mui, en mora jurao. Na tumi ole more dagile. Dhormogani olode amare doro guri dageyede, doro moro guri dageyede, senotte gome dhormo paleba. E Bono Bhante, e Gono Bhante, e Adomo Bhante, ini hoi hoi goba gobi guri guri thande manuj, igun real Buddhist-o noi, iguni dhormogano hobor no pan, moitriyo hom igunottun. Dhormogan do ajol guri hobor pele tara do hojpana bej thedo na monano bidire, dojjo sojjo jinissan bej thedo na manjor podi, koruna jinissan thedo na, khanti honde, forbearance, forgiveness and patience honde doj parami hoide. Siyen thedo na. Ekkore ekka hoi no pare, soje utte, "O mui bono, tui gono, tui jarbo, mui adamme," edokke hini. Edokke guri gom Buddhist noi, ora di ekkena Bhogoban. Laj gore para, Buddhist oi aro dokkani jabuluk guri dele. Ekko bhante ta silun te jettoman juron obo, pale ne pale hiyongot. Olor guri bana siyongan he, benne bele batti jalene jodi. Bek poran bolaun mongol odok, bek poran bolaun mongol odok, sugi odok. Iben hoi hoi thai di oi. Te ekko brahmachari, te ekko bhikkhu. Bekkune mo dokke lamba guri hoda hoi janiben nahi na hobakke ole. Manuchchoror je jar jar ekkan ekkan parami, ekkan punyo thai do no. Bekkune jar jar ekkan like dislike jidokke thai. Sedokke guri punyo parami ekkan manuchchor. Bhante oleyo, sromon oleyo. Bekkuno bhante uno bidiredi Bono Bhantere togele obo ni ama idu. Bek bhante uno bidiredi more bhante bhantere togele obo na ekkena. Ta doge te bhante, mo doge te bhante. Te jodi prani hotta no gorette oi, bhante bo te jodi sur no gorette oi, te jodi mile loi ghum no jatte oi, te jodi ei je hulo wala ham no gorette oi, ta silun te jittur jurono dage pale ne pale. Bana mombatti un dhori ne dhori, agarbatti un dhori ne dhori. Benne belle jodi bek poran bola sugi odok, ahang averahami, abyabhajjahami guri dhyan bhabona gorette ba ei dhoronor ekkan moitri bhabona gorette oi. Ei dhoronor bhikkhu olode ama sidu je odo sat, jidu odo sat, je hiyongot odo sat, ekko gom sroddhaban Buddho dhormo bujiye dayok ole te hi feel guribode? Ahuniyo, pahuniyo, dakkiniyo, anjali koroniyo. Bhante unore hi guribo te? Pang guribo de, dagibo de. Pahuniyo, bhante unore hiju pebar joggo tara. Brahmachari jinghani pale pale onde ho. Tomattun onek puo nuo agon 40 bojojje. Onek puo 40 bojojje hoye mot heye hara hoye oi mogo ugure loi loi agot khani heye onege than. Se jaganot mui 40 bojojje ekko manuj olor guri agonge. Te mui uttom oine noi de, se mot heye hara hoye bap ma lame detto o hoda hoye somajot bojong ham gorette siyen do. Mui lamba hoda no honge ai. At least siburan Buddho haboran urinei uri benne belle mongol kamona, moitri bhabona do gorongor na. Hodo manuj mogo ugure mok, nego ugure nek, jagulugo ugure jaguluk guri guri songsar sogodi sogodi agonde. Se boyejot mui agonge sigun uri bek poran bola mongol odok, ei kamonagan guri guri. Te gom oine noi de ibe. Lamba guri hoda hoi no janonge ai, mui hoito ektal habi di no janonge ai, mor settoman punyo hom beye ai. Ago jonomo dano parami no elo de ai. Mo silun paline pale siyongan he jodi mui mo doge mui bodro gurinei jodi poran bolatte moitri bhabona guri donge oi. Ei dhoronor bhantereyo pujo guriba tumi, bojong hoda no hoba, bor hoda no hoba, gom noi hi. Hi bono ok ar gono ok, jarbo ok ar dame ok, ei dhoronor. Jate brahmachari lejek abar jabar jen bai no hoi. Ama manuchun bari ekka short temper de. Dukko manuj emon agon de, ye han gorom, ai kore ar sallo 12 jodok hissu hoi no pare. Mui ole bhante tante no manong, bap ma ta ma no manong, Buddho ele no manong. Eduk eduk, mare hoi, edokke edokke, mogorani manuj edokke. Te mottun je hono ekkan hoda hobatte jeinei je, ham guribatte jeinei je, ei hodagan samara modi hode do jut, aglak guri olo sibele olo. Hona poredi sibe hare hongor mui, sibe bap ne ma ne, buro ne buri ne, borjon ne, se jinissan sa no pore ne. Bhikkhu ne, soromon ne, manyo murubbi ne, hare hottoman hoda hoi paribo. Gyan thana dorkar age ne nei ekko manyottun? Senotte bani songjom, hoda batta hode yo songjom. Kaya songjom, heyegan do hare hottoman hi guribi? Ei jinissan ekkan songjom. Nispap jinghani hade bade. Senotte ei dora docche guri ek joda guri theba, hudukko manuj thande ye idu mui degong social media-t ei sei. Dogon ele hoto somajo ham gorile olode ekko manuj bekkani di parodorshi obo, siyen o do noi do. Je je dik diyedi specially jage, je je dik diyedi tar ekkan parami punyo age, dayokkunore ba public-kunore dege moto tare siyen. Te jodi pobitro mone te sittur gorette sujug de na. Holona do ekkan gom ham gorer. Mo hudubo do sot no tebo, mo nangan do sot no tebo, ta nangan highlight oi jabo goi. Senotte sibere hubutti gurinei guri ek boja hodolem, ek boja hodolem hingiri nei bodnam, ekkan bodnam nigile din manye bodnam goron para, oboda on para. Edokke gora guri no guriba. Adamor moddhe leader thebak, aste aste democracy ejere toma idu de, idu idu vote diba do. Party be party democracy eniyo ha. Ar je jare gom pai, je jare feel gore, ede bek ham guribo, icche oile te tare vote dibogoi. Vote dibogoi, je jinibelak jinye, je no jinibelak no jine oye sot thumebo. O hama party bo no jine de sen oile tara party bo gom ham golle bile mui obo jage lidi bodnam didi te. No obo iye do doro moro singori doro no tumi. Senotte je hono ekko manyo murubbi, purono buri, buro, puroni gaonburo thebak, onek contribution thai ye munissoror je. Hajar oleyo, senotte bojjon sudonore sobot bajeba, egottore bekkune suge mongole theba. Sokke te bhantere idu agoj guri bacche dana phol olode de, bana bhanteyo haji haji toda pore pore dilo 1 ghontar lecture. Sadhu, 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 sire tigut tigut guri aro udi gelagoi. Ei sojja sojji aro arambo oye, tare te dei no pare, tare te amottol puri deloi ar angare deloi, ei je arambo ole ekka paribo ne. Tara tara thanat jadon de, tara tara maramari, jol bo, jauluk, mogoddima, phul padi don bile, phuloda padi oi, dogona padi ore. Paribo ne ekkena? Yar bade porette lora lori gotte puran jar. Se lora ek joda oi lori bede lakkanot. Aro tumi tumi bol pele dedi golle hi debeda guri lori thoa. Edokke guri song guri theba, dhormoan madat lonei loi. Beran serane theba. Dhormoan lonei loi egottore theba. Ei kamonagan gorong. Ejo sale ecche ei hiyongot santi gurinei ei hiyongot tole Buddho soronot, Dhormo soronot, Sangho soronot thenei de ami ekkan protigge guri jei de, ami somajor bojong ham, jendoi amar jat bei duk pebak, poran bola duk pebak, enne ham no guribong gurinei guri jebonge de. Bekkune sale ma pune pune ho. Bhante, Bhante, Sangho, Sangho, ecche ami, ecche ami, Buddho Biharor, Buddho Biharor, salot tole, salot tole, bojinei, bojinei, sotto guri, sotto guri, ecchettun dhori, ecchettun dhori, ami, ami, bekkune, bekkune, jat beye, jat beye, hotto habi guri, hotto habi guri, ebong, ebong, je je, je je, goja odo sat, goja odo sat, je je, je je, adamottun, adamottun, odo sat, odo sat, je je, je je, pati odo sat, pati odo sat, ami, ami, jat bei ijebe, jat bei ijebe, hotto habi guri, hotto habi guri, ebong, ebong, hingse hingsi, hingse hingsi, no guribo, no guribo, Buddhor sikkeni, Buddhor sikkeni, palenei, palenei, Buddho dhormore, Buddho dhormore, Songhore, Songhore, sroddha guribo, sroddha guribo, ma bap, ma bap, sor sori, sor sori, guru thakur, guru thakur, borjonore, borjonore, sroddha guribo, sroddha guribo, Magana magana. Magana magana. Mije mije. Mije mije. Manjore. Manjore. Kolonko. Kolonko. Durnam. Durnam. Bodnam. Bodnam. Hotto. Hotto. No dibo. No dibo. Ami. Ami. Bhante. Bhante. Ecche. Ecche. Monore. Doromoro gurinei, doromoro gurinei, sotto guri der, sotto guri der, adamme paralle, adamme paralle, ami, ami, Changma jat, Changma jat, Buddho jat, Buddho jat, bekkun amar, bekkun amar, geti, geti, bongso, bongso, babinei, babinei, suge mongole, suge mongole, thebong, thebong, fertility, fertility, group group, group group, onei oi, onei oi, gomanire, gomanire, bojong, bojong, bojonganire, bojonganire, gom, gom, edokken, edokken, dhormo naja ham, dhormo naja ham, no guribo, no guribo, dhormoganore, dhormoganore, jaga dinei di, jaga dinei di, suk ar, suk ar, santiye, santiye, suge duge, suge duge, sasi guribo, sasi guribo, Buddho dhormo, Buddho dhormo, songhore, songhore, sroddha gurinei, sroddha gurinei, nege moge, nege moge, babe budi, babe budi, suge mongole, suge mongole, thenei, thenei, jonme jonme, jonme jonme, sugi onei, sugi onei, porom suk, porom suk, nirban lab, nirban lab, guri patto. Sadhu, sadhu, mohodan guri dilo, sadhu, sadhu. Te pani dalo sale ecche mui pani dali dong abada guri de. Mo mone mone hoba de de. Ready oye de. Pani dalibe ready oye de. De bekkune tinbar namo tassa hoba sale. Bhante, Sangho, songsar chokro, jonmo jora, bedi moronor, sorbo dugottun mukti onei, porom suk, nirban lab guribatte, ecche ami kormo aro kormo pholore bicchej gurinei tin soronor somare bhikkhu songhottun pachcho niti, poncho sil lonei Buddho pujo, songho dan, siyong dan, aro se loge nana jinis dan gurilung. Amar ei danomoy, silomoy, bhabonamoy punyo phole ami jene jonme jonme seran upayot, emano hule, predo hule, osuro hule, norogot jonmo dharon no gurinei, jonme jonme uccho hule, mane hule, debo hule, dhoni mani, gyani hule jonmo dharon lab gurinei, sil somadhi progga palenei, porom suk nirban lab guri pattong. Idaṃ vo ñātīnaṃ hotu, sukhitā hontu ñātayo. Amar ei danomoy, silomoy, bhabonamoy punyo phole amar e jabot jidukkun geti hudummo mara pocchon, bekkun sugi odok, dugottun uddor odok, uddor odok, uddor odok. Ugurettun pani sedokken labonye bei jai, sorasori muro muri paniye jen tolmokke bei jenei sagoranore tip tippe goregoi, thik sedokken amar ei punyo pholani penei amar mori jeye getigun sugi odok, dugottun uddor odok. Amar ei punyo phole amar begor gore bare jabotiyo duk dor, osuk bisuk, ontorai, upodrob bekkani dhongso oi jok. Amar ei punyo pholani jonme jonmantor tigi thebatte Bosundori Mohapittimi Jolo Oggini Dibarattirire sakki ragei amar ei punyo phole ami jene jonme jonme bojong manuj, bojong somajje lagot no penei jonme jonme sot manuj, gom somajje, dharmik ma bap, dharmik itto hudumo, dharmik para paralle, aro dharmik raja susason lagot pedongoi, jonme jonme sot guru thaguror dorson lab gurinei, sil somadhi progga palenei, porom suk nirban lab guri pattong. Amar ei punyo phole pittimit bek poranbola dekke no dekke, hai duro, sigon dangor, bek poranbola sugi odok. Bek poran bola sorbo dugottun mukti onei porom suk nirban labor hetu ok. Sadhu, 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 sadhu.